الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршал да шуга, мехкахой. Дала Къуръан чу йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. Из къематди, йоах Дала Къуръан чу, из къематди даьд оаха, йоах Дала Къуръан чу, цу наха даьд оаха из, لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا, укх лаьттан букъа тӀа лакхбовла ца гӀерташ, куралонца, сонталонца царна, укх лаьттан букъа тӀа бохамаш лоаттаде ца гӀерташ, бохамаш леладаь боацаш бола наха, Даьлах кхерача наха даьд оаха из, والعاقبة للمتقين, балха тӀехьале Даьлах кхерача наха я шоана, йоах Дала Къуръан чу. Цудухьа курало, сонтало яхаш дола хӀама цхьаккха тайпара бусалба сагагахьа, иман дилла сагагахьа, бусалба сагагахьа хила йиш йоацаш, моча оамалах, оагӀонах, моча оамалах оамал я из, цудухьа адам лорадала дезаш, адам гаьнадала дезаш оамал я из. Дала Къуръан чу йоах: ولا تمش في الأرض مرحا إنك, йоах Дала Къуръан чу, لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها, йоах Дала Къуръан чу. Лаьттан букъа тӀа иштта кура волаш, куралонца царна дӀа ма лела, йоах Дала Къуръан чу, хьо лаьтта Ӏурга даьккха, цу лаьтта хьадоттадаь, цу лаьтта чу Ӏочуваргвац хьо, йоах Дала Къуръан чу, воалларгвац хьо, йоах Дала Къуръан чу. ولن تبلغ الجبال طولا, лоамаш дӀаьха, мел дӀаьха хиларгахьа, цу лоамаш кхоачалургвац хьо, йоах Дала Къуръан чу. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها, из деррига а хьа Далла гарга чӀоагӀа во болх ба хьона, ирча белха болх ба хьона, йоах, из курал яхар Дала Къуръан чу. Цудухьа адам куралонах лоралуш, из оамал ший дегӀара дӀайоаккхаш, иштта цунах, цунца къахьегаш хила деза. ХӀана аьлча адамашта юкъе дукха латташ дола бахьанаш, бохамах, бахьанех цхьа бахьан да курал я, тӀаккха хьагӀ я, ше лебе ца безаш мел саго мотт лебар да, цудухьа цу бахьанашца царна дукха дола адамашта юкъе латташ дола бохамаш, халахетараш цу бахьанашца царна хьахулаш да, уж бахьанаш саго ше доахкаш хилча, уж бахьанаш, уж во оамал ший дегӀара дӀайоаккхаш, цунца къахьегаш хила веза саг, Даьла къахетамца царна. ТӀаккха Лукъманул Хьакима, Лукъман пайхамара, Даьла салам хилда цунна, иштта ший воӀа хьехам беш йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور, йоах Дала Къуръан чу. Иштта Лукъмана ший воӀа хьехам беш йоах, хӀай са воӀ, йоах Лукъмана, ламаз делахь, ламаз оттадеш хилалахь, وأمر بالمعروف, дика хӀама хьаде яхаш амар деш хилалахь, وانه عن المنكر, воча хӀамах гаьнавалаш а, воча хӀамах нахьи деш хилалахь, йоах, واصبر على ما أصابك, моллагӀа хьайга кхаьчача халон, саготон, балан сатохаш хилалахь, кӀорга беш хилалахь, إن ذلك من عزم الأمور, уж доккха белхаех белхаш да хьона, йоах Дала Къуръан чу. ولا تصعر خدك للناس, наха ца вашаш, куралонца, сонталонца хьай басилг, хьай юхь, басилг дӀаерзаеш ма хилалахь. ولا تمش في الأرض مرحا, лаьттан букъа тӀа хьо дӀалелаш волча хана, куралонца царна, куралаш, буралонца царна кура волаш ма лелалахь. إن الله لا يحب كل مختال فخور, йоах Дала Къуръан чу. АллахӀа, боккъала АллахӀа, боккъала а курало лелаеш бола нах, шоашка сонтал йолаш бола нах, иштта уж безаш бац хьона, йоах Дала Къуръан чу. Цудухьа чӀоагӀа саг лоравала везаш дола белхаш да уж. واقصد في مشيك, хьай леларгахьа хьона лалахь, йоах Лукъмана ший воӀага. واغضض من صوتك, Ӏайха къамаьл деча хьай йиш, хьай оаз тоӀаеш хилалахь, из лоацъеш хилалахь. إن أنكر الأصوات لصوت الحمير, боккъала а, йоах Дала Къуръан чу, Далла эггара ца езаш йола, гоама йолаш йола оаз я хьона, вирий оаз я хьона, йоах. Цудухьа дукха моттигаш нийслу вайна, саг шийла нах эсала хеташ, сага шийла нах кӀезига хеташ, царна тӀачух гӀерташ, уж кӀезига баха гӀерташ, саг кӀезига ваха гӀерташ, човхаве гӀерташ, куралонца дош ала гӀерташ, саг ӀотоӀаве гӀерташ, дукха уж моттигаш нийслу вайна. Иштта куралонца Ӏа леладеш дола хӀама а, из Ӏа тохаш дола цӀагӀа а, Ӏа ийеш йола из оаз а Дала вирий оаза тара лаьрхӀай, из тара лаьрхӀача цхьана эггара Далла ца езаш йола оаз лаьрхӀай Дала Къуръан чу вайга иштта белгалду. ТӀаккха Лукъмана из фу даьд, ший воӀа хьехам баьб цо мишта: Даьла цаӀ ве, Дала ӀотӀадилла дола фарз ламаз кхоачашде, амар нахьи деш хилалахь, Дала яхаш дола хӀама хьаде яхаш нах тӀабехаш хилалахь, Дала ма де яхаш дола хӀама тӀехьа нах юхабетташ хилалахь, нахьи деш хилалахь, аьнна, иштта хьехам баьчул тӀехьагӀа адамий оамал, хоза гӀулакх Ӏомадаьд цо ший воӀа. Иштта лаьттан букъа тӀа хьо дӀалелаш волча хана, кура волаш, сонта волаш ма лелалахь, хьай йиша къамаьл деча хана хьай оаз тоӀаеш хилалахь, кура сонтал лела ма елахь, кура сонта волаш саг АллахӀа везац хьона яхаш, иштта ший воӀа хьехам баьб цо, ший воӀа цу хӀаман тӀа хьакхеваьв цо. Цудухьа вай адамий хьал а, бусалба наьха хьал а, оамал мишта хила еза аьлча, вай дезал а, вай воаш-воаш эггара хьалха тоалуш, нийслуш долаш, цу бахьанех цӀенлуш долаш, иштта дикача оамал тӀа вай дезал хьалкхайбеш, из во оамал, эггара во йолча оамалах оамал я курал яхар, хьагӀ яхар, иштта лебе ца безача метте Ӏа мотт дӀалебар, чӀоагӀа воча оамалах оамал я из, адама чӀоагӀа лорадала дезаш оамал я из, гаьна дала дезаш оамал я из. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, لا يدخل الجنة, йоах Даьла Элчано, ялсмале чу саг дӀачугӀоргвац шоана, من كان, мала гӀоргвац цу чу, йоах Даьла Элчано, من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر, мискъал заррат боараме, мискъал заррат боараме ший дега чу курал йолаш вола саг ялсмале чу дӀачу ма гӀоргвац шоана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. فقال رجل, цхьан къонахчо хаьттар Даьла Элчанга: إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنة, йоах. Цхьан къонахчо Даьла Элчанга хаьттад: Я РасулаллахӀ, иштта сага ший барзкъа хоза хилар дезаш хилча, ший барзкъа хоза хилар дезаш хилча, ший тӀаювхаш йола маьчий хоза хилар, эздий хилар иштта дезаш хилча, цо из цӀена лелаеш хилча, из курал йий аьлча, قال, Даьла Элчано йоах: إن الله جميل يحب الجمال, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. АллахӀ цӀена ва шоана, цӀена хӀама, хоза хӀама мара дезаш вац шоана, йоах Даьла Элчано. الكبر, йоах тӀаккха Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, بطر الحق, из бакъловш дола хӀама хьона дӀадахьа оттача, из бакъ ца де аьле, из дохаде хьежаш дола хӀама, из я хьона курал, йоах, وغمط الناس, иштта наха цхьа човхаве гӀерташ, саг ӀотоӀаве гӀерташ, нах хьал эшала хеташ, нах хьай кӀезига хеташ дола хӀама, из я хьона курал, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа адамашта юкъе вайна бӀаргагуш, вайна нийслуш, латташ дола бахьанаш да уж, царех эггара кӀезига цу бахьанех дола хӀама фуд? Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. Мискъал заррат боараме ший дега чу курал йолаш вола саг ялсмале чу дӀачугӀоргвац шоана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа кура вола саг ший дега чура курал дӀаяккха еза цо, ший дега чура хьагӀ, моастагӀал, курал дӀаяккха еза цо, хьо кура хуле, хьо дега чу хьагӀ йолаш хуле, наха юкъе цатоамаш оттаду Ӏа, наха юкъе тоам боацаш дола хӀамаш, нах шоай юхь духьал оттабеш дола хӀама, моллагӀа тайпара саг бехве хьаже, моллагӀа тайпара саг ӀотоӀаве хьаже, моллагӀа хӀаманца, бахьанца из хӀама кегаде хьожаш, тӀаккха адама юкъе фу хул цох, фитнат чудолар хул цох, эрсий меттала аьлча, интриг оал цох, е амбици аьле оал цох. Цудухьа уж хургьяц сагагахьа курал ца хуле, сагагахьа хьагӀ ца хуле, уж хургьяц, хьагӀ дӀайоаккхе, курал дӀайоаккхе, уж хӀама, уж бахьанаш, фитнатацара долаш дола бахьанаш адамашта юкъе легаргдац. Цудухьа адам маьрша долаш, паргӀата долаш, гӀоза долаш, хоза долаш лелар хургда цар, дахар хургда цар, иштта мел дола хӀама хургда цар. Цудухьа укх хьадисашта а, вай хӀанз белгалдаьча аяташка а юкъе гӀоргвоацаш саг кура хила йиш яц. وعن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, أن رجلا, цхьа къонах вар, أكل عند رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчан гарга хӀама йиар цо, بشماله, ший аьрда кулгаца. فقال, Даьла Элчано аьлар цунга: كل بيمينك, аьтта кулгаца яа, аьнна. Аьрда кулгаца хӀама дуаш вагӀача хана Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьтта кулгаца яа аьлар цунга. قال: لا أستطيع, низ кхоачац са из яа, аьнна, аьлар цо ший аьтта кулгаца, Даьла Элчано аьтта кулгаца яа аьлча. ما منعه إلا الكبر, кибро, курал мара юха ма теханзар из, йоах Даьла Элчано. ТӀаккха فما رفعها إلى فيه, цул тӀехьагӀа кхы из кулг хьалъайдаланзар цун, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа курал яхаш йола хӀама чӀоагӀа юхаозавала везаш, саг таӀа везаш, ший дегӀацара из оамал дӀаяккха езаш йола во хӀама я курали хьагӀи. وعن حارث بن وهب رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, аьлар цо: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано оалаш хезад шоана: ألا أخبركم بأهل النار, аз ал шуга, аз дувц шоана, аьлар Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, иштта оалаш хезад шоана, аьлар цо: كل عتل جواز مستكبر, жожагӀатен ахӀлунна ахӀло вувц аз шоана, аьнначул тӀехьагӀа Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم: كل عتل جواز مستكبر, кура волаш, иштта бирса волаш, нах шийла эшала хийташ волаш, наха тӀачувхаш волаш, иштта ший дош лакхдаьккха, из дӀаоттаде гӀерташ вола саг ва, аьлар Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, жожагӀатен ахӀлунна ахӀло ва хьона, аьлар Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа, وعن أبي سعيد الخدري, цо дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, عن النبي, пайхамарах, صلى الله عليه وسلم, قال, аьлар цо: احتجت الجنة والنار, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. ЖожагӀати ялсмалеи шоайла къовсаелар, эрсий меттала аьлча, шоайла спор яьлар цар. وقالت النار, жожагӀате из аьлар: في الجبارون والمتكبرون. Сона чухь бараш, сона чухь хургбараш, аьлар цо, кура нахи, геттара лакхбала гӀерташ, геттара нах эшаш хила гӀерташ бола нахи хургба хьона, нах шоайла эшаш хеташ бола нахи, нах ӀотоӀабе гӀерташ бола нахи хургба хьона, аьлар жожагӀате. وقالت الجنة, ялсмале из аьлар: في ضعفاء الناس ومساكينهم. Сона чухь хургба хьона наха эша хиннаш бола миска нах, иштта эша хинна нах хургба хьона са, аьлча, فقضى الله بينهما, цу жожагӀатеи ялсмалеи юкъе Дала кхел йир царна, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. إنك الجنة رحمتي, аьлар тӀаккха Дала. Боккъал хьо ялсмале, йоах тӀаккха Дала, Даьла Элчано вайга иштта хьайоах, хьо ялсмале, са къахетам ба хьо. أرحم بك من أشاء, сайна ловчунна аз хьоца къахетам беш йола, иштта са къахетам ба хьо, ялсмале, аьлар Даьла Элчано, Дала йоах. وإنك النار عذابي, боккъал хьо жожагӀате, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, са Ӏазап да хьо. أعذب بك من أشاء, сайна лайначунна аз хьона Ӏазап луш, иштта Ӏазап да хьо. ولي كيلكما علي ملؤها, сона тӀехьа да шо шаккхе хьалъезар, йоах Дала, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Дала иштта кхел йир царна юкъе, йоах. Цудухьа иштта вай Даьла къахетама кӀал совцаргдолаш да, АллахӀо къахетам бергболаш да, АллахӀо ший къахетамца ялсмале чу совцаргдолаш да оамал, из гӀулакхаш хила деза вай адамий, иман диллача наьха, бусалба наьха хьал, иштта хургдолаш, цу хӀаман тӀа нийслургдолаш, иштта из дика оамал, хоза оамал дегӀа йоаллаш хила веза. Иштта Даьла Элчан хьадис да, صلى الله عليه وسلم, Аби ХӀурайрата дийца: لا ينظر الله يوم القيامة, къематдийнахьа, إلى من جر إزاره بطرا, йоах Даьла Элчано. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа АллахӀа ший хьожаргвац шоана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший тӀадувхаш дола барзкъа хьакимашта ӀотӀехьа долаш, кураллунца ший барзкъа тӀадувхадеш, куралло лелаеш хинна саг ва, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, АллахӀа цунга хьожаргвац шоана. Тхьовра вай хьалха хьадисага белгалдир-кх, хоза хӀама тӀаювхар, хоза маьчи тӀаювхар, цӀена барзкъа тӀадувхар, из куралло яц шоана. ТӀаккха укхаза метте кураллон тӀехьа из хӀама леладеш вале, кураллон тӀехьа из барзкъа тӀадувхаш вале, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа АллахӀа цунга хьожаргвац шоана. وعنه, иштта Аби ХӀурайрата дийца хьадис да, Даьла раьза хилва цунна, قال, аьлар цо: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано йоах: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة. Кхо саг ва шоана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала шоашка къамаьл дергдоацаш кхо саг ва шоана. ولا يزكيهم, уж цӀенбергбоацаш кхо саг ва шоана. ولا ينظر إليهم, АллахӀ кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа царга хьожаргвоацаш вола кхо саг ва шоана. ولهم عذاب أليم, ший чӀоагӀо, ший лазаш Ӏазап хургда царна, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа. Малаш ба уж аьлча, شيخ زان, воккха хинна волаш, къоаналга дӀаласта волаш, харц наькъа тӀехьа, зина наькъа тӀехьа лелаш вола воккха саг ва хьона. وملك كذاب, харц лувш вола паччахь ва хьона. وعائل مستكبر, кура волаш, къе волаш кура саг ва хьона, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа курал чӀоагӀа лоравала веза из. Къе вар, миска вар, вӀаьхий вар, мала хьалан тӀехьа вале, мала даржан тӀехьа вола саг, курал яхаш дола хӀама, сонтал яхаш дола хӀама лоравала везаш да. Цудухьа чӀоагӀа кхераме болх ба из, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа са кхаь даькъа, цхьан даькъа чухьа къе волаш кура саг юкъе варгва аьнна Даьла Элчано алар, чӀоагӀа болх ба из, лоравала везаш белхаш да уж. وعن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, аьлар цо: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар: لا يزال الرجل يذهب بنفسه حتى يكتب في الجبارين فيصيبه ما أصابهم. Иштта къонаха дӀа ма варгвац цунна, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, кура леларгахьа, кура хиларгахьа, Ӏамал кура хиларгахьа, болар кура хиларгахьа къонах дӀа ма варгвац цунна, حتى يكتب في الجبارين, геттара кура наха ва ер аьнна ше дӀаязваллалца из дӀа ма варгвац цунна, فيصيبه, цу къонахчунна кхоачаргда хьона, ما أصابهم, иштта наха тӀехьа курал лелаеш, нах шоайла кӀезига хеташ, нах шоайла эшала хеташ, иштта хиннаш бола нахага, цу нахага кхоачаш дола хӀама, иштта ший Ӏамалца кура сонта волаш, наха дош ца хеташ вола саг, е наха из лерхӀам ца лелабеш вола саг, из иштта цунга, царга кхаьчар кхоачаргда хьона цунга, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Бусалба наьха Ӏамал мишта хила еза, иман диллача наьха, бусалба наьха Ӏамал мишта хила еза, из хьаннагара хьаэцаш хила деза, мичара хьаэцаш хила деза из, из вай бусалба наха мишта хила деза хьал, Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, наькъа тӀа вай нийслуш хуле, вай Даьла Элчан никъ дийна беш хуле, Даьла Элчан тӀехьа даьржаш вай хуле, вай Ӏамал хоза хургья, вай гӀулакх хоза хургда, вай леладер эза хургда вай, эздий хургда вай. Дала Къуръан чу йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا, йоах Дала Къуръан чу. Аз шийца шуга Элча вайта дола хӀама хьаэцалаш, цунна тӀехьа дазалаш, йоах Даьла Элчано. Аз шийца шуга Элчанца нахьи даь дола хӀамах гаьна долаш хилалаш, йоах Дала Къуръан чу. Цудухьа Даьла Элчан наькъа тӀа вай нийслуш хуле, Даьла Элчано яхаш дола хӀама деш вай хуле, цунна тӀехьа сутара вай хуле, тӀаккха вай Ӏамал тоалургья, вай гӀулакхаш тоалургда, иштта вайна юкъера во хӀамаш а дӀадаргда, хӀана аьлча курал дӀаергья, сонтал дӀаергья, хьагӀ дӀаергья, лела атта хургда, адама тӀехьа даха атта хургда, массадола хӀамагахьа Дала паргӀато ергья царна. Цудухьа курал яхаш дола хӀама чӀоагӀа адам юхакхета дезаш хӀама да из. ЧӀоагӀа адама юкъе вай ма аллара тхьовра белгал ма дарра, цу кхаь хӀаманца, меттаца, куралца, хьагӀаца дукха мел долаш дола адама юкъе легаш дола белхаш, бохамаш, иштта цу белхашца легаш да. ТӀаккха Даьла Элчанал хоза Ӏамал йолаш, Даьла Элчанал хоза гӀулакх долаш лаьттан букъ тӀа цхьа саг хиннавац. Анаса дийцад, Анаса йоах, Даьла раьза хилва Анаса, Анаса, цун нанас Даьла Элчан юхе гӀулакх де аьнна дӀавенна, цу юхе лелавеш хиннав из, Даьла Элчанца 10 шу даьккхад Анаса. ТӀаккха Анаса йоах, Даьла раьза хилва цунна: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча вар, أحسن الناس خلقا, лаьттан букъ тӀа мел долча халкъал хоза гӀулакх долаш, цул эздий вола саг вацар, йоах Анаса, Даьла раьза хилва цунна. Иштта Анаса дийца хьадис да, Даьла раьза хилва цунна: ما مسست ديباجا ولا حريرا ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم. ЦӀаккха йолча хана чухьа Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, дибаджи, хьарири яхар фуд, шёлк, даьри яхаш да хӀама да из, цул кӀаьда долаш, цул кӀаьда долаш, йоах, Даьла Элчан кулгал кӀаьда долаш хӀама ма дайнацар сона, йоах. Цар цу шёлкал а, цу даьрил а кӀаьда яр, йоах, Даьла Элчан тӀера юкъе Анаса, Даьла раьза хилва цунна. ولا شممت رائحة قط أطيب من رائحة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ЦӀаккха йолча хана чухьа хьаж хьайоагӀаш йола хьаж, хоза хьаж ма кхийттанзар со, йоах Анаса, Даьла Элчана йоагӀачул хоза йолаш хьаж ма кхийттанзар шийх. ولقد خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين, 10 шера Даьла Элчан юхе гӀулакх деш цунца хилар ше, йоах Анаса, Даьла раьза хилва цунна. فما قال لي قط, цӀаккха йолча хана чухьа шийга аьннацар цо, Даьла Элчано: أف, ма кӀордаваьв хьо, аьле, оал أف яхар, иштта чуваха валар хьо, дӀавала валар хьо яхар санна, иштта из хӀама аьннацар шийга цӀаккха йолча хана чухьа. ولا قال لشيء فعلته لم فعلته, иштта моллагӀа ше хьадаь хӀама, иштта хӀана даьд Ӏа ер аьнна оалаш вацар Даьла Элча шийга. ولا لشيء لم أفعله, аз хьа ца деш дита дола хӀама, иштта хӀана даьдац аьнна оалаш вацар шийга Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, иштта хоза гӀулакх долаш, иштта кӀаьда оамал йолаш вар Даьла Элча, йоах Анаса, Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха Даьла Элча лувча хана, эздий дешаца мара, хозача дешаца мара йистхулаш хиннавац, хоза мотт мара бувцаш хиннавац Даьла Элча. ТӀаккха Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, тӀаккха, وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, йоах цо: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча хиннавац, فاحشا ولا متفحشا, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, ирча гӀулакхаш доахкаш, ирча мотт бовш вацар, йоах Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. وكان, Даьла Элча вар, يقول, оалаш: إن من خياركم أحسنكم أخلاقا, шох дика вар, шох тулжа вар, оалаш вар Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, ший дегӀа хоза гӀулакх долаш вар ва шоана, ший дегӀа хоза оамал йолаш вар ва шоана, оалаш хиннад Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча хьо кура вале, хьо сонта вале, хьа дега чу хьагӀ йолаш хьо вале, тӀаккха хьа дегӀа хоза гӀулакх долаш вац хьо, из оамалаш хьайца йолаш вац хьо, хӀана, нахаца лерхӀам дӀабоал хьа, нахацара оалаш дола дош, нахаца хьа лер каша тайпара хул хьа, нах хьайла эшала хеташ хул хьа, нах хьайла кӀезига хеташ хул хьа, цудухьа оалаш дола дош цӀенадар, хозадар мара оалаш ва хиннавац Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. ДегӀаца хоза оамал йолаш хиннав Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. Шох дика вар, тулжа вар, ший дегӀа хоза гӀулакх долаш ва шоана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. وعن أبي الدرداء, дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, أن النبي, пайхамар хилар, صلى الله عليه وسلم, قال, аьннад: ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من حسن الخلق, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Кхоана доагӀа долча къематдийнахьа мизан тараза тӀа Ӏамалаш ӀотӀаэккхача, иман дилла сага таразал деза долча таразал ма хургдац шоана, ший дегӀа хоза гӀулакх долаш ва иман дилла сага дегӀал деза, цун таразал деза долча хӀама хургда ма дац шоана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. وإن الله يبغض الفاحش البذيء, йоах тӀаккха Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. АллахӀ геттара чӀоагӀа эгӀаз водаш ва шоана цу наха тӀа, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. МалагӀа наха? Иштта кура болаш, сонта болаш, иштта шоай мотт лебеча хана ирча мотт лебеш болаш, иштта нах шоайла кӀезига хеташ, эшала хеташ бола наха АллахӀ эггара чӀоагӀа шоашта эгӀаз болхаш бола нах ба шоана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Аби ХӀурайрата дийца хьадис да, Даьла раьза хилва цунна, قال, йоах цо: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчанга хаьттар ше, عن أكثر ما يدخل الناس الجنة, ялсмале чу эггара дукха дӀачукхобболаш бола нах малагӀаш ба аьнначул тӀехьагӀа, قال, Даьла Элчано йоах: تقوى الله وحسن الخلق, Даьлах кхерараш ба хьона, хоза гӀулакх шоай дегӀа дохкараш ба хьона, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, эздий оамал йолаш. وسئل عن أكثر ما يدخل الناس النار, жожагӀатен чу эггара дукха дӀачукхобболаш бола нах малаш ба аьлча, فقال, Даьла Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: الفم والفرج, сага баге я шоана, сага Ӏоврат да шоана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, лебе ца безача метте Ӏа дӀалебеш бола мотт ба из. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Лакха волча АллахӀага, кхоана доагӀа долча къематденга иман дилла саг из, йоах Даьла Элчано, ший метта доал дол цо, хоза дош ала цо, дика дош ала цо, нагахьа санна ше иштта доацаш кхыдар мара ала ховш веце, йоах Даьла Элчано, цхьаккха ца оалаш Ӏел из. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ший шин мочхала юкъе йола маьже, ший шин кога юкъе йола маьже, бехке моттиге, из харц наькъа тӀа ца лелаш, из лорайой, йоах, аз ялсмаленца чӀоагӀо ю шоана цунна, йоах, цун хӀаманца сона цо чӀоагӀо йой, йоах, аз ялсмаленца чӀоагӀо ю шоана цу сага, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, аьлар цо: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар: أنا زعيم ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Аз ялсмаленца чӀоагӀо ма ю шоана, эрсий меттала аьлча, аз гарантировать ма ю шоана, мишта хьанийна ю, ши саг шоайла къовсавенначул тӀехьагӀа, эрсий меттала аьлча, шин сага шоайла спор яьнначул тӀехьагӀа, спор, из къовсам бита-бита дӀаводаш вола сага ма ю аз, йоах, وإن كان محقا, из бакъ вале а, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из бакъ вале а, спор йита-йита, из къовсам бита-бита дӀавийрза дӀаводачунна, аз ялсмален йистешкахьа цӀа догӀаргда аьнна чӀоагӀо ма ю шоана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. وببيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب. Иштта ялсмале чухьа, ялсмале юкъе цӀа, ялсмале чухьа цӀа догӀаргда аьнна чӀоагӀо ма ю аз цу сага, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, لمن ترك الكذب, харцо йитача сага, йоах Даьла Элчано, وإن كان مازحا, бегаш беш а, эрсий меттала хӀанз просто бегаш беш а, цхьа кӀезига бегаш царна а, сага костве аьле, из бегаш бе аьле, цунца из харцо ювз-кх цхьавола саг из, иштта дола хӀама а дитачоа, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, аз ялсмаленца чӀоагӀо ма ю шоана цу сага. وببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه. Ялсмале чухьа юкъе цӀа догӀаргда аьнна чӀоагӀо ма ю аз, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший дегӀа хоза гӀулакх долаш вола сага, ший дегӀаца эздел долаш вола, эздий волаш вола сага, сагацара из хоза гӀулакх хилар, саг эздий хилар мишта хул, хьа дегӀаца курал йоацаш хьо вале, хьа дегӀаца сонтал йоацаш хьо вале, хьа дегӀа чу, дега чу хьагӀ йоацаш хьо вале, адамашта юкъе моастагӀа чудехкаш хьо веце, адам хьайл эшаш хьо хеташ веце, адамашца царна хьо лерхӀам лелабеш вале, из да-кх из деррига а цу чу лоацкъаза, из хьа дегӀа хоза гӀулакх хилар а, хьа дегӀаца царна из хоза оамал хилар а, иштта Дала а, Даьла Элчано вайна белгал ма дарра, صلى الله عليه وسلم, из курал а дӀаяккха а, хьагӀ дӀаяккха а, из мотт лебе, ца беш, ца лебеш бита а, цунна тӀа чӀоагӀо я, Даьла Элчано вайга ма аллара, из чӀоагӀо я, Даьла Элчанца царна из чӀоагӀо я, из тӀаэца а, Дала низ лолба вайна, эздий долаш, хоза долаш гӀулакхаш хьалдиза а, Даьла бакъдолаш, Даьла дина тӀа дӀалатта а, صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчан суннат лораде а, Дала низ лолба вайна, из хьаэца а, цу тӀа дӀадаха а, Дала вӀашагӀкхетар беркате долда. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.